Ynne ka sngi da yoh u sakhi ya ki dak u wow pynmiat ya ka chnong Jowai kam ha kiwi ki sor, neibhah da ye u pynyeiñ ya ki dak I Love Jowai ha khlieh chnong Chilliangraij Jowai. Hawa yaklam wa u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla da ong u, wa heipor wa wan u cha Chilliangraij ha ki bnai wa da dep da lai u ha ini i thaw, wei ki bor chnong da pyntip kiwa angnud bha ki wow pynmiat ya ini i thaw. Da ong u wa hei yatoh wa ini deiwa chim kabu khamtam yei wan ka Meghalaya Games ha Jowai, da phone u ya u Director ka chnat Tourism kamjooh leh da phah u ya ka Tourism Officer wow pynmiat ya ini i thaw. Chooh chooh da pyntip u wa ini i thaw man iwa em bhah neibhah wa jan iwa ka South Cluster yong kani ka lympung, hei wa sah ki khynnah pynhajan wei ye ki wow wan ki cha ini i thaw. U Wailadmiki da ong u leh wa kani ka thaw toh kawa miat dooh wow yoh ya ka chnong Jowai. Heijooh i por da ong u wa da pyrkhat wa u waheh chnong, hei wa da rai wa khnang wow pynmiat chooh ya ini i thaw, daw ker ya ka tala wiar kamjooh leh wa daw chim ya ka bai psiah cha ini i thaw, khnang yow ye u pynneh ya i miat i thaw. Ha jingtoh ni signage, ha kini ki bnai ku da dep por 1 feet o, mo, wan da ka dorbar chnong. Khut nga ya wan pau kongsan iti. Tæ manda dep iti, tæ neiliang yong waheh chnong da kyrpad u ma sha bali paitlang ya kati ka wi point yong i. Ko man ko wa baroh ki chnong le thrang angnud bha ko pynmiat pynbha. Tæ nga le hei ti por tæ dem tæ wan pait o. Manda wan pait o. Tæ dem tæ chim le ya kani ka kabu kat wan kani ka Games. Tæ ha katu ka por mo, khmat hi ki waheh yong chnong da phone yow Bah Siren, man director yong kani ka Trat Tourism. Tæ da kyrpad ong o pait wa ma yoh sa kam kani ka thaw bu de, thaw bu de miat hi por wa rim da pynleh ki, mem da pyrchang ki pynleh. Tæ hadien neitu da phone o, tæ dem tæ klam le ya ka District Tourism Officer, ko ong pait kat ya kani ka thaw, sñiaw bha toh pynmiat pynbha pia. Sei bin le ni bhai le wa toh kini ki nongsah yong ka South Cluster pun hadien hini. Kani tæ daw mut jan bha ki ya ki wan ya hini. But ini toh i thaw u perfect u yoh phi u yoh ka view yong ka chnong Jowai baroh ka view. Kani tæ daw ong le ya kiwa toh nga kwah u yoh wa u em ki signages. It was something in the background. Myntu lada chon ne chiti chet bi lada em jingthoh i do ong to boy cha Garo Hills yoh tip. Mo, just a view. Tæ hynrei de wa em kini ki signages, ko wa ka wi le pyn yi hi ko ki i kam ki nongchong chnong yong ka sor Jowai, but kamjooh le ki lok ki wan na bar le. Nang pyn yoh suk chu chu, pyn attract chu chu ko. Mo kam ka photo, kam ka thaw ko chon. Tæ katæ toh ka yi toh ka ni le yi ong chibynta toh ka jingkyrkhu na ka jingwan yong Meghalaya Games. Tæ ym kut ka du katni, neiliang nga waheh chnong manda dep kani le da ya pyrkhat bha ini ba em kam u maintain, em kam u pynbha chuh chuh i. Tæ u pynbha chuh chuh i, u ye ka pynbha chuh chuh, deiwa mut ker ka dei miat. Lane em, bad hei ju i por la hap i, u chna, u hap em hi da ka entry fee. Khnang ni ba le yow ye u maintain. Me tæ yow ymtoh ko suk ya ka pli ka chnong le u ye ba ko pait free of cost. Kani tæ daw da pyrchang hi le, wa manda dep kani daw ya pyrkhat hi ka wan ka dur, yow pynmiat pynbha chuh chuh i ka, bad kamjooh pynbiang ya ki jingemkam, ki toilets, kini kitai, bad kamjooh tæ ya dem tæ yow em ka minimal entry fee. Cafe center, cafe center, kini kitai le. Kini o, kam ki cafe, ki kam ro, tæ dem me tæ yow luti manda dep me tæ, kani ka thaw, man ko wi ne ka thaw, wa viewpoint, bad ka man ka jingkyrkhu ya ka chnong ka thaw.